Hola chicos, ¿cómo están? Yo soy Luz Feria de Luxstore. Ya sé que hace mucho tiempo no nos ven por este canal. Hemos estado por otros canales como TikTok, así que tienen que seguirnos sí o sí. Estamos como luxstore.p. Vamos a empezar mostrando la nueva campaña de Jambal, esta campaña 11 con full novedades, lanzamientos y una nueva propuesta en joyería. Así que acompáñenme. Aquí llegó nuestra cajita. Vamos a abrir para que ustedes puedan ver a detalle todo lo que tenemos. Aquí miren, un pequeño resumen que vamos a mostrar a detalle en breve. Miren lo que nos ha llegado, un adelanto de la campaña 12, una nueva edición limitada de la fragancia Gaia. Lanzamiento de esta nueva fragancia Selecto, un aroma exquisito para caballeros. Hemos aprovechado la oferta de 3 unidades más una fragancia Osadía de regalo superando los 600 soles de compra. Es una muy buena opción para poder capitalizar. Esta fragancia Selecto tiene un aroma maderoso aromático, el aroma de un hombre que sabe disfrutar lo que merece. Tiene una fusión de notas aromáticas de albahaca, toques cálidos de vainilla negra y un fondo sofisticado de madera de cashmere. Es una fragancia perfecta para el día a día, recomendado para todos los hombres que confían en sí mismo. Además, por lanzamiento está con un descuentazo y puedes solicitarlo de inmediato. Huele riquísimo, a mí me encanta. Además, hemos podido acceder a esta mega oferta de lanzamiento del suero concentrado antimanchas. Llevando 3 unidades puedes llevar de regalo un protector solar matificante. Este suero concentrado antimanchas es súper bueno, tiene una potente acción antimanchas, efecto despigmentante y aclarante de manchas mientras previene la aparición de nuevas. Además, uniformiza e ilumina el tono de la piel. También el lanzamiento de estas nuevas paletas de sombras que tienen ultra pigmentación, tienen una mayor duración y una super adherencia. Te comento que vienen 12 tonos por paleta, los acabados son mate y satinados de una textura ultra suave, además tienen vitamina E y agentes emolientes. Miren esta paleta, tiene tonos súper lindos, esta paleta se llama Neutral Nude, es perfecto. Como lanzamiento tiene un descuentazo de más del 45%. Ahora les voy a mostrar esta paleta Alma Rosé con colores súper lindos. Tiene tonos violetas, marrones, nude, con acabados mates y satinados. Perfecto para usarlo en cualquier ocasión. Y como compra especial puedes llevarte una brocha aplicadora y difuminadora a $12.90. En ofertas top tenemos los polvos sueltos translúcidos con un 50% de descuento y como compra especial puedes solicitar este neceser Ámbar Femme que está súper lindo, me parece súper bonito el color, es naranja neón, te va a salir a 29 soles por la compra de cada polvo suelto. Recuerda que este es un material promocional con stock limitado. Es súper amplio, tiene doble forro, es perfecto para llevarlo a todos lados. Con este neceser ya no se te va a perder tus productos de maquillaje o cualquier producto que tú lleves a todas partes. Y desde luego como consultores también podemos acceder a esta mega oferta según el nivel de compra, donde vas a poder tener un pack con productos al azar. Por ejemplo, esta vez nos ha tocado una base cushion, buenazo, me encanta. Es perfecto si quieres una muy buena cobertura, es súper suave, delicado y tienes en distintos colores a un preciazo. Aparte de este producto de maquillaje, también nos han enviado este productazo que es un limpiador exfoliante para caballeros, un mini exfoliante body spa, un esmalte también de color al azar y la fragancia fiesta. Y lo que me emociona bastante es mostrar estas joyitas súper lindas. Les comentaba que Jambal tiene una nueva propuesta, esta es para novias, el anillo está precioso. Miren estos aretes bellísimos, aretes unidas súper lindas, una combinación de dorado y plata. También estas argollas súper lindas punta arenas para tenerlo en tu colección sí o sí.
También les presento la pulsera Unidas. También puedes elegir el collar Unidas, tiene doble cadenita muy bonita y lo puedes usar en cualquier ocasión. Está muy bonita. Ahora les voy a mostrar estos aretitos que me han encantado en tono plata. Son los aretes Lyridas Platinum que tienen un largo aproximado de 10.8 centímetros, miren, con una piedrita muy bonita, de color translúcido. Seguimos abriendo joyitas, miren esta belleza, con la propuesta de novias. Estos aretitos súper lindos llamados jazmín tienen un largo aproximado de 5 centímetros con poste. Miren cómo brilla, qué belleza, chicos, está súper lindo. También les comento que nos ha llegado nuestra bonificación. Esta es una de las bonificaciones que hemos recibido por el momento. Miren esta cartera preciosa. Les voy a mostrar. Qué belleza. Qué lindo. Y tú también puedes llevarte muchas bonificaciones así como yo. Está precioso. El material, el modelo. También nos han enviado la revista de la campaña 12 para que tú ya puedas estar viendo todo lo que puedes pedir. Esta es la revista de la siguiente campaña. Ven todo lo que se viene, todas las novedades. Productos edición limitada. Relojes, joyerías, más productos súper lindos. Las joyas preciosas, como siempre. Miren esta belleza. Así que no olvides hacer tu pedido de inmediato y puedes estar solicitando también la revista de la campaña siguiente. Está muy bonito. Muchas novedades, como siempre, sorprendiéndonos, Jambal. Y también les voy a mostrar el entrenos así de forma rápida para que ustedes puedan ver un poquito más. Aquí tengo el entrenos también de la siguiente campaña. Miren, ya esta campaña estamos arrancando con fuerza, tenemos muchas bonificaciones. Empezamos con la colección Victoria, que está preciosa. Recuerda que como consultora puedes acceder a muchas ofertas especiales que no lo vas a encontrar en revistas, solo en tu entrenos como consultor. Así que ya saben, chicos, no perdamos más el tiempo y si deseas emprender, escríbeme para poder darte mayor información y puedas empezar desde ya. Espero que les haya gustado nuestro video, ha sido un pequeño unboxing de todo lo que hemos solicitado esta campaña 11. Y no se olviden también seguirnos en nuestras cuentas, tenemos TikTok, tenemos Facebook, ya en TikTok vamos a llegar a los 60K, así que por favor, su apoyo, siguiéndonos y dándole corazoncito a nuestros videitos. De igual forma también Instagram, escríbanos a WhatsApp para poder solicitar todas las ofertas que tenemos disponibles. Cuídense mucho, chao.